بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد. 16-гӀа хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «لولا أن أشق على أمتي», сан умматан хало хиларх со ца кхерахьара, «لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة». Сивак лелае аьлла, ас царна омра дийр ма дара хӀора ламаз хьалха. متفق عليه. 17-гӀа хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна, АллахӀан Элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ويل للأعقاب من النار». Дакъазалла ю-кх кога чаккхенашна жоьжахатех. Ай, хӀун бохург ду Ӏеламнаха, кхузахь лууш дерг хӀун ду боху? Ламаз оьцучу хенахь или лийчар тӀера доккхучу хенахь, гӀусал ечу хенахь, шен когаш чаккхенаш, ай, хьоргаш царна я, и хьоргаш чу лоцуш, юьрш боцуш бу аьлла, кху хьадисан юкъа боьдуш берш. ТӀаккха кхунах вайна гучудолу, ламаз оьцучу хенахь, лийчар тӀера доккхучу хенахь, хьоргаш йила езаш хилар, хьоргаш тӀе хи кхача дезаш хилар. ХӀара хьадис муттафакъун Ӏалайхи ду. 18-гӀа хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإمام». Ца кхоьру теша шен корта хьалаойбуш верг имамал хьалха, «أن يحول الله رأسه رأس حمار», АллахӀ Дала шен корта вирийн кортах тера бар. متفق عليه. И хӀун бохург ду? Имам хьалтаьӀначу хенахь хьо хьалтаӀа везарий, имам охьатаьӀначу хенахь хьо охьатаӀа везарий, цул хьалха а ца волуш. И ду кху хьадисан лууш дерг. والله أعلم. 19-гӀа хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من غدا إلى المسجد أو راح». Мила валахь Ӏуьйранна ламазе ваханарг, ле буьйсанна ламазе ваханарг, «أعد الله له في الجنة نزلا». АллахӀ Дала кечдийр ду цунна ялсаманехь шортта даарш а, маларш а. «كلما غدا أو راح». ХӀора Ӏуьйранна, хӀора суьйранна, буьйсанна и маьждиге мел воьду. متفق عليه. Кху хьадисан зохӀирул хьадис муха ду? غدا бохург أول النهار ю, ай, фаджр ламаз долу хан ю иза. وراح бохург кхузахь юкъадогӀуш делкъе хан ю, зохӀирул хьадис. Делкъе хан, ай, делкъа ламаз а, малхбуза ламаз а. Ткъа Ӏеламнаха нагахь санна غدا أو راح бохуш долу ши дош цхьаьна дагӀахь, цара Ӏуьйре, буьйсе чулоцу аьлла. نزلا бохург уьш хьешанна кечдеш мел долуш долу дика хӀума, мел долуш долу хаза хӀума ду аьлла, нузул аьлла. والله تعالى أعلم. 20-гӀа хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «آية المنافق ثلاث». Мунафикъ билгалонаш кхоъ ю. «إذا حدث كذب». Ша къамел дуьйцучу хенахь харцлер, وإذا وعد أخلف. Ша цхьана хӀуманна чӀагӀо йича, чӀагӀо йохаяр, وإذا اؤتمن خان. Шех тешча ямартло хилар. متفق عليه، والحمد لله رب العالمين.